Eriizooba abanyabutegyeki okuruga omu bibiina ebitari bimwe na bimwe okwetooroora eihanga abarimu aba FDC, National Unity Platform, aba DP, UPC hamwe nana ebindi obwo barimu abakuru omu bibiina ebi nka Joel Ssenyonyi, Erias Lukwago, Martha Karua, Looya wa Besigye kuruga omu ihanga erya Kenya hamwe n'abandi baashobangirirwa aha kereziya eya Rubaga bwanyima y'okuhika aha kereziya egi baizire kushabira Dokita Kizza Besigye hamwe na Obeid Lutale otaireho n'abandi bantu abari omu bihome okuhwaho eishokye aha mutwe bwanyima y'okutunga okumanyisibwa ngu okushaba kwayongyezibwayo. Bwanyima y'okumara akaire batarikureeba omushomesa ow'okubebembera omu kushaba, baacwamu okweshabira. Omukyara wa Dokita Kiiza Besigye, Winnie Byanyima yashoboororera abantu abaabaizire kushaba ekirikugyenda omu maisho. He finally relented and said, Ok, postpone the mass, I need to do an investigation because I think it is political. Postpone it for a few days. I will call you back and I will tell you what I find out. So, His Grace Archbishop told me that He will wait to hear back from President Museveni after his investigation and that then he will schedule another time. Aba ababaizire kushabira Dokita Kiiza Besigye hamwe na n'abandi bantu abari omu bihome haine eshaara ei baamushabira okugira ngu ebaase kuhwera abo boona abari omu bihome na n'ebi barikurabamu. Dear Lord, we pray For Dokita Kiiza Besigye whom we gathered here to pray for, we place him in your hands. We pray for justice for him. We pray for all prisoners held, many without charge. We pray for the disappeared. God, we pray for justice for them. We pray that you protect them, you give them health, You keep them alive until the day they get their freedom. Aba na bwanyima baabasa okushohora ekereziya egi barikweshongora ebyeshongoro ebirikusiima Dokita Kizza Besigye. Omu kugamba n'abanyamakuru aha kereziya ya Rubaga, Abantu baheerezeyo okwetomboitwa kwabo barikugira ngu haine abantu abaabaremesa okushaba kwabo okw'eriizooba. And that conduct invites condemnation from all right thinking Ugandans across the board. It's not only us who are here or those who had congregated at Rubaga Cathedral, but Ugandans at large and entire humanity should condemn that abhorrible conduct. The Archbishop here who feared. How can a whole Archbishop lead of the church fear? Fear to conduct prayers. You, you, forgive me, for me this is what I see. Winnie Byanyima yashoboorora ngu abaire agambire na Archbishop ngu beitu na bwanyima tiyamanya ekyamuhindura ekyareetera bashazamu okushaba oku. Anyone because even though the Archbishop of Kampala which is a, a seat that leads the Catholic Church in Uganda, even though he has been ordered not to say mass for Dr. Besigye. I know that that church has will remain standing with us. In a way, they needed a visa. For us, we thank God we are a free people. We are a, this is our home. We don't need a visa. We don't need a permission to worship our God, to ask Him for our thing, our, our, our needs. We don't need that. Bamwe aha baabaizire kushaba haine ebi baagamba kandi baajumirira eshonga egi. Because the Christ who says your, your prayer has been heard yes. even before you say it. Yes. Yes. The Heavenly Father has heard the prayers Amen. before you said them. Nobody will stop. I think you have studied physics. that when sound waves begin to go, you cannot stop them. Our sound waves from our hearts are going to the Father. Eizooba erya nyenkyakare nibwo Dokita Kiiza Besigye ahamwe na Obeid Lutale baragaruke kureetwa omu kooti. Amakuru aga gashakwa Ronald Ngabirano ahabwa Tayari West.